Ah, 다시 이열 어떻게 잡아? yan, Jace. Renzo. Yung rin. Reto. Uy, yan na. Kumain man, may. Ay, dahil lang. Dahil sa buhay yan. Dahil sa Jason Kiwarakum, aslate siya dang. Dahil sa Nicky Bones. Dahil sa Sila Bones. Dahil sa recht achteroor op je rug. Dat is een Nicky Z ding. Dat is een Sila ding. En dat is een Jason ding. En dat is een nog een Renzo ding. En dat is een zwart lepel ding. Bakit mo lahat?